2021 hk'awꞈ, meˬ ha pa k'awˇ nyi, shiˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 29, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 29. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ le le, meˬ ha pa nyi shiˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, meˬ ha pa nyi shiˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, awˬ e awˬ nyi htaꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, jawˇmawˇ ve awˬ e laˇ, jawˇmawˇ ma ve laˇ, paw nyi hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi te ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ, meˬ ha pa nyi shiˉ teˇ shiˉ gaˬ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ te laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh, awˬ g'aˇ a ciˉ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ, chaw shehˆ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Harriet Fraser tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon kanˉ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ kanˉ te gaˇ ve yoˬ ce. Abraham Lincoln meh ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ ca haˍ g'awˇ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ haˍ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve. Lyndon B. Johnson tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ 100 g'aˇ tsuhˇ daꞈ neuˇ daꞈ g'a ve yoˬ ce. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ 100 g'aˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve cheuˬ ve teˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma ngaˬ hk'a lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ e, Maˍriˆ hk'e le ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ k'o awˬ e, chi awˬ Saˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Saˍraˆ lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Taˍ uiˍ ve yoˬ, yawˆ yan ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve oˉ k'oˍ chaw a shu le, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hkiˉ shawˍ ve hk'awꞈ shawˍ ve le, oˉ k'oˍ aꞈ shawˍ ve. Chi pa taw yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve htaꞈ yawˆ yan, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkiˉ shawˍ chehˇ puiˉ ve yaˇ miˇ hk'e le hpehꞈ ve, daꞈ ve nyi sha ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ ve awˬ e maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Haˍnaˆ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ caˍ jaˇ ve awˬ e, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo naˉ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ taˍ g'a leh hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, Uˉneꞈ leh Lawˇiˆ, Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pi leh awˬ e, Uˉneꞈ leh Lawˇiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ e le k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ piˇ g'a ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ nawˬ yonˍ ve lehˬ, awˉ lawˉ peu nawˬ pi Uˉneꞈ nawˬ e, Lawˇiˆ geh g'a taˍ ve. Hk'aw, Lawˇiˆ Uˉneꞈ k'oˆ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ geh lo Tiˆmoˉseˍ yonˍ ve g'a taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ pehˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 teˇ 3 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, Yoˇhanˍnaˆ hk'e ve, Suˇsaˍnaˆ hk'e ve, Maˍriˆ hk'e ve, awˬ kaw nu yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve caˇ tuˬ yuˬ leh, a shu yawˇ ve mawˇ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh teˇ caꞈ teˇ tawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ g'aꞈ ga chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hpawˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yehˬ shehˍ ma. Yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˆ yan laˇ ve htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ e lehˬ, taˍ uiˍ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ maˍ htaˆ, yehˬ hk'aw kanˉ te g'a jaˇ ve maˍ htaˆ. Yehˬ hk'aw kanˉ teˇ hpaˍ te g'a ve teˇ caꞈ te taw ve kanˉ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon maˍ toˉ kuiˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ tehˇ g'aꞈ yuˬ lo toˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pun, teˇ caꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh teˇ caꞈ te taw chehˇ ve maˍ htaˆ. Yehˬ hk'aw ve kanˉ teˇ caꞈ te taw ve kanˉ te g'a jaˇ ve maˍ htaˆ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve Maˍriˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkui paˇ lo mui taˍ leh bon maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve Maˍriˆ hk'e le ve yaˇ miˇ ma awˬ e teˇ hpaˍ taˍ uiˍ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 8 leh 7 lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Shuˉneˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve yaˇ miˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ pon zuhꞈ kuiˬ bawehˇ, hpui lawˇ aˬ miˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ gu teh piˇ ve, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ puiˉ jaˇ ve, Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve paw sha ve yaˇ miˇ, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve taˍ uiˍ chiˇ mvuh kuiˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nuˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ le. K'o k'o, awˬ e g'a hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, hk'a sha sha ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'o shaˍ lehꞈ k'oˆ ve law le. Sho, sho aꞈ chawꞈ puiˉ ve, maˇ kawˆ k'o tanˬ laiˆ k'oˆ ve naˉ, magnet k'oˆ ve, sho nehˉ, sho nehˉ chi teˇ ceuˬ cawˬ yuˬ k'ai piˇ-a k'oˆ lehˬ, jeꞈ hk'aw fiˇ-a ve, awˬ peuˬ taˆ hk'aw awˬ chawꞈ ceˬ oˇ ceˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ chawꞈ yuˬ leh, sho nehˉ teˇ ngawˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ e k'oˆ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve kanˉ yehˬ hk'aw kanˉ lehˬ, sho nehˉ hk'e le yoˬ. Awˬ chaꞈ awˬ chiˆ awˬ peuˬ awˬ taˆ awˬ ceˬ awˬ kaˍ awˬ leˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'awˆ tawˆ leh shaw hpoˆ leh shiˆ baˬ leh kanˉ te ve awˬ e hpehꞈ ve teˇ nyi ma kanˉ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ-e kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a kaꞈ, mvuhˇ hk'a peu-eˬ kanˉ g'a te ve hkeuꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o CDM tehꞈ k'oˆ ve, Civil Disobedience Movement tehꞈ k'oˆ ve, uˉ peunˍ laˇ paˍ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ kanˉ maˇ te k'oˆ leh, g'awˬ hk'aˆ leh maˇ na ve, chi hk'e le te chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo nyi teˇ htaˇ, liꞈ maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ le hkuˇ, liꞈ maˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo kanˉ te ve nurse teˇ hpaˍ, doctor teˇ hpaˍ leh awˬ kaꞈ awˬ nu shaˉ naˆ kanˉ te ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ uiˍ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ e lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Leˬ suhˉ meh yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ hpawˇ tzuhˬ dawˬ paˍ fiˍ dawˬ paˍ hpehꞈ k'o, awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw g'aˆ mvuhˬ ma hk'e k'ai ve ceˇ. Keu keu peu peu chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ awˬ hkiˇ shawˍ maˇ taˇ, jeˬ cha vaˇ cha ve htaꞈ tanˬ leh le, awˬ hpawˇ pa taw yawˇ teˇ yehˬ teˇ k'oˍ ve kanˉ yawˇ g'a te leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, teˇ yehˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hpawˇ htawnˍ hk'aw lo loꞈ-e pa taw, yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ yuˬ taˍ ve taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e lehˬ, yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ e lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ hpawˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ hpawˇ maˇ ca caˇ puiˉ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ puiˇ teh a laˇ teh leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˇ leh yaˇ htaꞈ caˍ piˇ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ g'a. Oˇ hk'e ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ leh baˆ leh ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ, g'aˇ lehꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, awˬ miˇ ma awˬ suhˉ teˇ hpaˍ heuˆ k'ai laˇ ve pa taw g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ hk'aw lo k'awˇ ha pa hu laˇ ve, paw laˇ ve, chi ve ceh kaꞈ lawꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uˉ peunˍ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ, ngaˬ hui caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ e caˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh paw laˇ ve, chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ tuˬ paw la k'o, awˬ e ve cuˇ maˇ taw ve cawˬ law. Maˇ chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ taw ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˉ hk'a leh taw ve yoˬ. Cuˉ taw laˇ ve awˬ e, cuˉ maˇ taw laˇ ve awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ hu leh paw laˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi taˍ uiˍ cawˇ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ e hk'a peu-eˬ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ e hk'a peu-eˬ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve tiˉ maˇ heˆ, co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve tiˉ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ sha sha te leh a shaꞈ g'a teꞈ piˇ-oˆ. Awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi htaꞈ te leh, hk'awꞈ hk'a zehˇ teˇ nyi le le, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ. Awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, awˬ e awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'a jawˬ jaweh jawˬ hpehꞈ tuˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ k'o, na g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ tan chaw yaˇ htaꞈ hu tuˬ, haꞈ shaˉ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ, cuˉ taw piˇ tuˬ, haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ tan peu laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ e cawˬ ve hk'e, a shaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ e lehˬ awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ paw laˇ ve awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ iˉ jaˇ-oˬ ve yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ e loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ nyi piˇ ga piˇ te piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ-oˆ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh piˇ-oˆ. Nyi ma sha ha lehˬ piˇ-oˆ, pyawˬ piˇ-oˆ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve bon uiˍ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ, bon naꞈ hkawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.